Wey, Nkosi yami. Chini. Hey. Kwaze konzima ukuba uthatha. Awu. Eish. Kubuhlungu umzimba. No. Umzimba. Hey. Bengiyoke ngihlale phansi nje, Nkosi yami. Kulomuzi weyikweleti. Nkosi yami. Amanzi. Ugesi. Kodwa Nkosi. Ziyoke ziphele nje leyikweleti kodwa. Chini. Yo. Into ezayithini kodwa le? Mama walapha endlini undifuna. No. Undifuna manje. Nyanga nenyanga. Usenzo. Uqeda ukudla walapha endlini. Imali yokukhera. Imali yamabhadi, imali yamateki. Chini. Yo. Iflu ngapha. Ngapha iflu. Indibambe ngamawashing. Yeah? It's not fair. It's not fair. It's not fair. What's wrong with you? Dikiwe. Are you not well, honorable member? Dikiwe. Flu ngapha. Ndizofiza kweleti. Chini. What's wrong with you? How? Nkosi yami ndiyavelelwe endlini kaMvelase. Chini ntoni ngokulena? Madoda. Undenzani ukuthi usenza? Ikondom. Entwana. Senzo. Ufaka amantombazana apha endlini. Hayi apha endlini. Chini. Wasenzo. Zapasana. Go. Wasenzo zap. Suligulisa sabi. Suthi ba wena. Sisu ndithatha njani kodwa? Undithatha njani emzini katata? Intoni le? Uyichaza njani le? Usufaka amantombazana apha endlini sani? Kusile into ecabangayo baba kusile. Yewena sani lalela apha wena. Yewena sani lalela apha sani. Ikondom le. Yewena sani ndizokubuza imibuzo emintathu. Yewena sani ndizokubuza imibuzo emintathu yeso. Lalela apha. Le ntombazana obuyifakile iyasona na. Umthanda uNkulunkulu. Ibilale embhedeni wakho noma embhedeni wakho. Saluthi thatha njani? I see. Awunithatha njani wena? Yewena sani. Ufuna ukuyidla le condom? Ufuna ukuyidla le condom? Uthini? Besihlina ngayisidile PlayStation. Wena nobani? Isidile PlayStation lingena njani ku condom? Amafutha khona ayashayinisa lenza ukuthi linga scratch. Sani kutheni ulahlela lento apha? Sani kutheni ungaflash lento? Uyabo ukuthi wena sani undenza isibhaka wena bana msinika. Sinikata
Asisi dlale nto wena. Dlale condom. Dlale condom sana. Shayo.